So wrong. Okay. Now what do we do? Yeah, back to this. Oops. No, I don't see anything here. Yeah, so now the PPT. Yeah, but Yeah, I will. okay. So my computer's picking up the sound. Oh, how's it work? Today, special day? We come sometime. Not very big, but we come. You know, today we have Bhagavatam. Yeah, now this is. It's a special day. Just leave it like that. Yeah, I will. Okay. Oh, I see. You can see it there. Here, Okay. here I will Okay. put the. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradari Yasoda Nandana Bhagavana Randana Yasoda Jamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradari Yasoda Nandana Bhadana Yasoda Jamuna Chida Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada, Jaya Vishwa Paramahansa Prabhupada, Jaya Saraswati Videsi, Bhaktivedanta Swami Prabhupada ki jai, Acharya Das Thakur ki jai, Prem Sadhava Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sri Gaur Bhaktivinoda ki jai, Sri Sri Radha Krishna Gava Gopida Shama Kunda Radha Giri Govardhan ki jai, Sri Vrindavan Dham ki jai, Navrattam ki jai, Ganga Jamuna Tulasi Bhakti Devi ki jai,
Amanda Koti Vaishnava Vrinda ki jai, Samaveta Bhakta Vrinda ki jai, Go Premanandi, all glories to the sum of the devotees, all glories to the sum of the devotees, all glories to the sum of the devotees, all glories to Shri Guru, Shri Guru, all glories to Shri Prabhupada. Namo Vishnu Padaya Krishna Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswata Devi Gauravani Prachadane Nirvashesha Shunyavadi Pasachadesha Chadane Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shivasri Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So this is the presentation of Brihad Bhagavatamrita, a very large work written by Sanatana Goswami. 今日からやるのは、ブリハッド・バガバタ・ミリタという本で、サナタナ・ゴスワミによって編纂された非常に大きなボリュームの本ですね。It's actually two stories, two big stories. で、その中には2つのね、大きなお話があります。So it's actually part one and part two, but part two actually is quite long, so usually they divide that into two parts also. So we end up with 3 volumes in the BBT edition. で、その BBT の出版の本には、第1部と第2部があるんですけれど、2部の方が随分大きいので、2部の方をそのまた2つに分けて、3つの部分になっています。So it's largely story, but there are some, we can say, theological or philosophical points that come up during the story. で、大体はそのお話なんですけれども、その哲学的な、その神学的なお話も含まれています。And we'll see that the conclusion of both of the parts is the same. で、その第1部も第2部もその結論は同じなんですね。That Radha and the gopis are the greatest devotees. で、ラダとゴーピたちは一番素晴らしい敬愛者だった。So, of course, the means of doing it is a little, we can say, indirect. で、ただその方法がね、ちょっと間接的なものだ。The first story is Narada Muni, who goes searching here and there to see who has the most mercy of Krishna. で、ナラダムニがもうあちこちさまよってね、誰が一番そのクリシュナに愛しいものかっていうのを探し求めるんですね。So the title of the first part is establishing the essence of mercy. We say finding who has the highest mercy. That's what it means. Essence of mercy. It means who has got the highest type of mercy. で、ここでその第一部の方は、直訳すると慈悲の本質の確率ってなってるんですけれども、それはどういう意味かというと、誰がその一番ね、そのクリシュナの慈悲を持ってるかということなんですね。And the second part is called the description of Goloka. で、2番目の部分はゴロカの記述です。So in that story, Gopakumar, who was just a person born in Vrindavan, a little cowherd boy. で、そのお話の中で、ブンダーベに生まれた、もうただ一人のね、牛飼いの少年だったんですけれども、そのゴパクマラという人の話です。And he gets a mantra from his guru, a Krishna mantra, and then he wanders around here and there, and then eventually he goes through different higher planetary systems, and finally he gets to Goloka. で、その自分のグルからね、クリシュナマントラをもらって、で、その宇宙上をさまようわけですね。で、最終的にはそのゴロカに到達するんですけれども。So it's a long work because it's a basic story. It's kind of a story, you know? Okay. ですからその物語ですからね、お話ですから長いお話ですね。So he starts out. Sanatana Goswami starts out with a Mangalatran or verses to invoke auspiciousness. で、その最初にまずサナタナゴスワミはその吉祥なことをこう呼び起こすためにマンガラチャラナというその文というかね、そのものをお祈りをするんですね。So he begins to glorify Chaitanya Mahaprabhu. まずチャイタニャマハプブを称えます。Why? Because he manifests the highest prema, and that is the prema of the gopis. で、それは彼がゴーピーたちのプレマ、最高のプレマを体現した方だからです。And of course, we see that many examples in the Chaitanya Charitamrita of how Lord Chaitanya expresses the mood of Radha. で、チェイタニャ・チャラタムリタの中でも、そのチェイタニャ神がどのようにそのラニのそのムードをね、こう醸し出しているかということが書いてあります。So, actually, Chaitanya Mahaprabhu is Krishna himself. He's an avatar of the Lord. チェイタニャ・マハプラブはクリシュナご自身であり、主のアバターでもあります。But then, Krishna also desires to reveal the gopis' love to the material world.
で、クリシュナはこの物質世界にゴピーの愛をも表したいと思われました。So therefore he becomes Chaitanya Mahaprabhu. だからこそ、そのチェータニア・マハプラブになったんですね。And in that he manifests the gopis' love. で、その中でそのゴピーの愛をも表したわけです。So by the mercy of Chaitanya Mahaprabhu, by his influence, then we can realize that type of love, even over Kali Yuga fallen souls. で、そのチェータニア・マハプラブのご慈悲のおかげで、このカリユガの時代に落ちた私たちも、その愛を体験することができるようになったわけですね。So Krishna's essence is said to be sweetness. で、クリシュナのその本質、一番大事なところというのは、その甘さなんですね。So he expresses very intimate love for his devotees. そして自分のその敬愛者との非常に近しい愛をね、表現するわけです。So of course he has love for Yashoda and Nanda and love for the gopis, love for the cowherd boys. It's all very intimate and sweet. で、もちろんそのクリシュナは、まだヤソダやお父さん、ナンダ・マハラージ、ゴーピーたちラダとか、そういうものすごく近しい、ね、関係を持って、そういうものを表してるんですけれども、その本質っていうのは非常に甘い愛なんですね。But how to communicate that very highest aspect of God to the people of Kali Yuga who are most fallen? で、その神のね、その最高の地点から、このカリユガの一番その最低の地点までね、どのようにしてその神の愛を表していくか、現れていくか。So he comes as Chaitanya Mahaprabhu, who's actually we call a hidden avatar. で、チェータニア・マハプラブとして、ここに講談された詩は、その隠れたアバターと言われます。He hides his aspect as Supreme Lord. で、最高司としての自分の姿というかね、それを隠して現れた人なんですね。And he appears like an ordinary human 普 being. 通の人間のように現れた。At the same time, he manifests the love of Radha で、同時にそのラダラニの愛をも表してください。and the mood of Radha. そしてラダラニのムードを表してください。And of course, we know that Radha is the most merciful of all devotees. で、ラダラニというのはディボーチの中でも一番慈悲深い方です。So Chaitanya Mahaprabhu manifests that mercy. ですから、チェータニア・マハプラブはその慈悲というのをね、やっぱり表してくれたんですね。So this becomes Chaitanya Mahaprabhu's prominent feature. Instead of sweetness, it is mercy. で、だからチェータニア・マハプラブのその主要な質というのは、その甘さと、それからその慈悲ということなんですね。So mercy is not just to deliver people from the material world, but to give them the highest type of prema. That is Radha Krishna prema. で、その慈悲というのは、その人々をこの苦しみから救うということだけではなくて、最高のプレマ、ラダ・クリシュナのプレマを私たちにくださるということでもあります。So in this way, Sanatana Goswami glorifies Chaitanya Mahaprabhu for revealing Radha and Krishna to the people of Kali Yuga. で、そうやって、サナタナ・ゴースワミは、このようにチェータニア・マハプラブのカリユガの人々にラダ・クリシュナの愛を私たちに示してくださったことに感謝をして、この詩を歌ったんですね。So if the excellence of Radha and the gopis' love for Krishna is revealed, then this also reveals Krishna's excellence. で、そのラダラニとゴーピーたちの素晴らしさがこう表されたということはどういうことかというと、それはクリシュナの素晴らしさも表されたということなんですね。In other words, if we find all wonderful qualities in the gopis, who are the greatest servants of Krishna, then we also find similar qualities in Krishna. で、そのゴーピーたちの中にその素晴らしい質を見ることができれば、それはゴーピーたちはクリシュナの一番素晴らしい召使いでもあるわけですから、彼女たちもクリシュナもまた彼女たちと同じような素晴らしい質を持っているということになります。So as I said, this first part is related or described in order to show how Krishna gives the most mercy to the gopis and to Radha. で、さっきも言いましたけれども、その最初第一部の方はクリシュナがゴーピーたちに一番ね、その慈悲を与えているっていうところなんですね。So mercy is given in response to excellence. The more excellent one is as a devotee, the more mercy you get. で、その慈悲というのはね、その人のその素晴らしさによって、どのくらいその人が上手でいろんなことをするかということによって、慈悲をもらうわけです。その人が長けていれば長けているほど慈悲もたくさん来るわけですね。So if the gopis get the most mercy,
that means they must be the highest devotees, with the most だから wonderful qualities. ゴーピーたちがたくさん、一番たくさん慈悲をもらうということは、彼女たちのその質というかね、それも一番素晴らしい質を持っているということなんですね。And then this reveals that the Lord has the greatest love for them. そして主もまたその彼女たちに一番その大きな、ね、愛を持っているということも言われています。So therefore, Krishna can be glorified as having the most excellent prema. だからこそ、クリシュナというのは一番その素晴らしいそのプレマを持っているというふうにも言われています。And that is manifested in relation to the gopis. そしてゴーピーとの関係の中でそれが表されている。So that is mainly, we could say, the purpose of this whole first story. それがその第一部の話のね、結論なんですけどね。Of course, this first section is divided into chapters. So first there is how the mercy of Krishna is manifested on Earth planet. で、その第一部のところは、そのクリシュナの慈悲がこの地上にね、どのように表されたかということについて書かれています。So there's stories of how Narada Muni wanders around the earth and he finds examples of mercy there. Then later he goes to higher planets and shows the mercy there. で、ナラダムニはまず最初に地上をさまよってね、その慈悲を探すわけですね。で、その後でまたより高い惑星に行って、そしてまたそこでもって慈悲を探し続けるわけです。But to begin with, he offers the Mangal Acharya, and he glorifies Krishna, Chaitanya Mahaprabhu, Radha, Vrindavan, Jamuna, Govardhan, Prem Bhakti, and the holy name. These are the things he glorifies at the beginning. で、最初にマンガラチャーナを言って、そしてクリシュナ・チャイタニャ・マハプラブをたたえ、ラダ、ブリンダーバン、ヤムナ、ゴーバダン、プレムバクティ、ナマというふうにだんだんこういうふうにね、たたえていくわけです。So after all this glorification, then he begins the story. で、そのたたえたことが終わった後にお話が始まります。So like many scriptures, it's a story within a story. で、さまざまな文献のようにね、このお話は、この大きな話があって、その中にまたいくつかの話が組み込まれているんですね。So it initially starts with Jaimini speaking to Janamajaya, who was the son of Parikshit. で、最初にジャイミニがジャナメジャヤっていう人に話してるんですけれども、彼は、パリキシットの息子でした。So Jaimini had recited to him the Mahabharata. で、ジャイミニは彼にマハバラタを話したんですね。And of course, Jaimini is famous for one thing, and that is not very devotional. It's Karma Kanda, Karma Mimamsa philosophy, which is atheistic. ジャイミニっていう人は、あまりその権威ではなかった。カルマカンダを一生懸命やってて、そういうちょっとエイティアスク、無神論者のね、毛があったんですね。But he also was a disciple of Veda Vyas, and he was given the Samveda. He was the Acharya for the Samveda, and then he made a whole group of disciples learn the Samveda, and they passed it down into the future. で、彼のそのグルはベーダ・ビアサっていう人で、ベーダ・ビアサは、そのサーマ・ベーダを教えて、その彼の弟子たちがこうしたのにたくさんいたわけですね。And of course, Samveda is considered to be the best of the Vedas, also Bhagavad Gita. サーマ・ベーダっていうのはそのベーダの中でも一番素晴らしいそのベーダであるから。で、それはバガバデギータが来た。Veda Vyas also recognized good qualities of Jaimini to give him the Samveda. で、そのベーダ・ビアサはそのジャイミニにそういうちょっといい質もやっぱり見出したわけですね。So, though apparently he looks as if he's atheistic because he's propounding, Karma Kanda section of the Vedas and worship Devatas, go to Svarga Loka, he is taken to be actually doing this as like Shankaracharya is taking the service of spreading Mayavad philosophy on the order of the Lord. So it's a plan of the Lord, more or less, that he does this. で、そのジャイミニという人は非常に無神論者のように見えて、ちょっといっぱい言ったから分からなくなっちゃった。そういう無神論を広めようとしていろんなことをやったわけね。Yeah. So he does this, propagates Karma Kanda and Karma Yoga as a step towards Bhakti. それはそのカルマカンダ、カルマヨガというのをバクティへの道のその一歩としてそれを教えたわけですね。
And it also mentions that he has glorified Jagannath in some of his works. で、彼のその、まあ、仕事の中では、そのジャガナタをも称える部分もありました。So therefore, he's portrayed here as actually a great devotee in this Brihad Bhagavatam. だからそのブリハッド・バガバタムの中では彼は偉大な敬愛者として書かれています。So Janamejaya was the son of Parikshit. He was also a great devotee. で、ジャナメジャイっていうのはそのパラキシットの息子で非常に偉大な敬愛者でした。And he's described in the Bhagavatam for his snake yagya, sacrifice of the snakes. He tried to take revenge on all the snakes and kill all the snakes through a big sacrifice. その人はその蛇のね釘をやった人なんですね。で、そのまあ殺された蛇たちを助けるためにその釘をやった。そういう助けるためじゃない。殺すために。殺すためにそういう釘をやった人です。But then he was stopped. He wasn't allowed to kill all the snakes. で、それはやめなさいと言われて、その蛇を殺しちゃいけないと言われたんですね。So he, as a son of Parikshit, he was a great devotee. And when he heard the Mahabharata, then he began to inquire, tell me more stories about Krishna. そのジャナメジャヤって人は、その話を聞いたらもっともっと聞きたいと、ね、言ったわけですね。So then, Jaimini begins to say, well, okay, here's a conversation between Parikshit and his mother Uttara. And Parikshit, they begin to talk. So Jaimini is relating a conversation between Parikshit and his mother Uttara. で、だからそこでジャイミニはその、パリキシットとそれのお母さんのウタラの話をそこで始めたわけですね。So then actually it's the story of Parikshit to his mother. This whole story of Narada Muni is Parikshit's conversation within this conversation of Jaimini and Janamejaya. ジャイミニとジャナメジャヤの話の中にパリキシットと彼のお母さんウタラさんの話がその出てくるわけですね。So Uttara begins to speak to Parikshit. ウタラが息子のパリキシットに言いました。So Uttara requests Parikshit to extract the essence of what Sukadev taught to Parikshit. それはそのスーカデバがパリキシットに教えたそのエッセンス、一番大事なところをね、こう取り出してくださいというふうに頼んだんですね。Of course, Sukadev recited the whole Bhagavatam to Parikshit. It's a very big work. もちろんスーカデバはそのパリキシットにバガバタも全部こう話したわけですからね、非常に大きなことでしたよね。So she wants the final essence of everything. でも彼女はそこの一番大事なところを知りたかった。And it's compared to like we have the milk ocean and they churn the milk ocean and they got nectar. That was the essence of the milk ocean. で、それはそのミルクの大会をね、こうぐるぐる回すと、その中の一番その大事なところ、クリーミーなところが出てくる。それと同じようにね、彼女はそこのところを聞きたかった。So she wants the final conclusion of everything. すべてのもう最終的な結論が聞きたかったわけですね。So she gets a little more specific about what she wants. で、そこで何を聞きたいかということをもうちょっとこう詳しくね。And then the story begins. そこでお話が始まります。Okay, so Parikshit describes how there was a group of sages at Prayag, which is the Allahabad or Triveni, the confluence of the three rivers, Saraswati, Ganga, and Jamuna, which is very famous as a tirtha, pilgrimage place. そのプラヤグのところに集まった聖人たちがねの話から始めたんですね。And it is famous for bathing in the month of Magha, that is in January month, the coldest month. To go there and take a bath is considered to be very, very pious, and especially we have what is the Kumbh Mela there, etc. So it's even if it's not Kumbh Mela, if you go there in Magh month and take your bath, it's considered to be full of punya. で、そこのね、その1月にその場所に行って沐浴をするのは非常にね、そのまあ善行というか。その人に恩恵を与える素晴らしい出来事だとされてたんですね。とてもその非常に寒い時期ですから。So it's even mentioned in the Nectar of Devotion. It talks about bathing in the
cold water in the Magh month is considered, if you follow scripture, that's good for you. So, その敬愛の甘露の本にもね、そういうふうに書いてありますね。その1月の寒い時に聖地でもって沐浴すると、その恩恵があるということがね。So the sages took their bath and they were very happy and they were seated in front of the deity of Madhava. There's a famous deity called Bindu Madhava there. で、その聖人たちはそこでもって沐浴をして、そして非常にハッピーになって、お寺に行って、マダバのご神像の前に行きました。So they were all very satisfied and they praised each other. Oh, you got the greatest mercy of the Supreme Lord Krishna, etc. Like this. They praised each other. で、みんなね、お互いにね、あなたこそがね、その主の慈悲をたくさんもらって素晴らしいというふうにお互いに褒め合ったんですね。And then, at that time, a Brahmana, wealthy Brahmana, appeared and he began to worship a Shalagram Shila and distribute prasadam to everybody. で、その時に、非常にお金持ちのね、ブラマナが来て、そこでシャラグラムシーラを崇拝し始めました。そしてみんなにね、そのプサーダムなんかを配ったわけですね。So not only he was pious, but he was worshiping Supreme Lord. で、彼は非常に敬虔な敬愛者でして、そして最高賞も崇拝していました。So Narada began to praise him. Oh, you're the greatest devotee. Whatever like that. わあ、あの人こそね、あなたこそね、一番素晴らしい敬愛者だというふうに称え始めたんですね。And he was a good example because though he was wealthy, he used that wealth to serve the Lord. で、彼はそのお金があったにもかかわらず、そのお金を使ってその敬愛者に仕えていたと。The brahmanas who would come to bathe, they just bathed in the river and that, but he actually was a devotee worshiping the Lord, and then with his money, he would distribute prasadam to all the needy people. So 普通のブラマナたちはね、そこに来て沐浴をするだけでしたけれども、彼はお金があったために、そのお金を使って、で、そのブラマナたちにプラサダムを与えたり、で、最高子を崇拝したりしていたと。だから非常に崇高な人だ、崇高な敬愛者だというふうに言われたんですね。So he was a devotee and he was also detached from his wealth. で、ディボーティーでありながらお金にも執着がなかった。But then the Brahmana said, well, actually, I'm not such a great devotee. There's a king, a local king, who his worship is super. He's got a huge temple of Vishnu, and he has a lot of wealth, and he's using all that wealth to worship the Supreme Lord in a very grand way. で、彼はね、でも言ったんですね。自分はそんなに素晴らしくないと。で、そこにいるね、王様の方がもっと素晴らしい。彼はもっともっとお金があって、もっともっと非常にその主を使うことにね、そのお金をすべて使って非常に大きな偉業を成し遂げている。彼の方がずっと素晴らしいと言ったんですね。So the king was a great devotee, and all of the citizens were also devotees. So it was an ideal kingdom. で、王様も非常に素晴らしいディボーティーであったために、そこにいる市民たちもすべてみんなそのディボーティーだったんですね。だからその王国は全体にみんな素晴らしい王国になってた。So Bernard went there, and then he saw all of this, and he began to praise the king. で、ナラダはその王様に会いに行って、で、王様を称え始めました。And he said, "You're the greatest devotee of the Lord." あなたは主のね、一番素晴らしい敬愛者だ。But then the king said, "No, I'm not so great. The Devatas are greater recipients of the Lord's mercy. They're greater devotees." で、王様がね、いや、私はそんなに素晴らしくないと。デーバの方がもっともっとね、素晴らしいディボーティーだ。I have a temporary body. I'm going to die in a few years, and my wealth is very limited. で、私の体はね、そのかりそめのものでしかないし、で、お金だってそんなに続くわけではない。The Devatas get much more mercy than I did. They're the real objects of the Lord's mercy. デーバたちの方がね、ずっとその主の慈悲をもらっていると。彼こそがその主が慈悲を与える人たちだ。They have effulgent bodies, and they're always worshipped by human beings. So they're in a much higher position. 彼らの体は輝いていて、そして人間の誰からもね、こう礼拝を受けているではないですか。So they're sinless, they're fixed in goodness. 罪もないし、徳の様式にしっかりと固定している。They're free from distresses, birth, death, old age, disease, and they're always happy. で、生老病死も体験しなくていいし、いつも幸せな感情でいると。They're free to act in any way, they're free to travel anywhere. で、どんなふうに自分をね、いろんなことをさせてもいいし、どんなところに行くこともできる。And they have the power to give. So when the devotees worship them, they give anything.
で、その人々に与える力もあるから、その人々が彼らを崇拝すれば、彼らにいろんなものを与えてあげることもできる。And among them, Indra is the head devata, so he gets the most mercy. で、その中でも、そのインドラが一番素晴らしいと。だからインドラこそがね、一番その主の慈悲をもらう人ですと言ったわけですね。And the mercy is manifested in the form of Vishnu. で、その慈悲というのは、ビシュニューという形でやってきました。Vishnu became the form of Vamanadev and was born in the heavenly planets. で、ビシュニューは、そのバマナデーバという姿でやってきて、天国の惑星で生まれたんですね。And he became the younger brother of Indra. インドラのその弟になったわけです。So he's called Upendra, Upa Indra. That means a little Indra. 彼はウペンドラ、ウパエンドラって小さいインドラという意味ですね。そういう名前でした。So therefore, the Lord has a very intimate relationship with Indra. So that means he's got much more mercy than we get. だからこそ、そのインドラはもっともっと主に近づいててね、そして主からのその慈悲を一番もらうに違いないと。So Narada Muni goes off to Svargaloka very eagerly to see Indra and see how much mercy he has. で、ナラダムニはスパルガローカに行って、そのインドラに会うわけですね。そしてインドラのそのどういうふうに暮らしてるかっていうのを見るわけですね。So Narada begins to praise Indra as the greatest recipient of mercy. で、ナラダはあなたこそがね、その主の慈悲を一番もらってる人だっていうふうに称え始めるわけです。The Lord became his younger brother. で、その主はね、そのインドラの弟になってくださった。And Indra is able to worship him directly. だからそうやってインドラは主をね、直接ね、崇拝することもできた。And the Lord gives him personal protection. で、主はその個人的にね、彼を守ってくださった。So that's very, very great mercy. Personal association with the Lord. So Indra said, no, not so good. So Indra said, actually, I'm not so secure in my position after all because the demons come. でもね、その悪魔たちがやってくるから、私の立場だってそんなにね、安定したものではないんですよってインドラが言うんですね。So demons like Bali come and they steal the kingdom. で、バリというような悪魔がやってきてね、その王国を盗んだりします。And among the devatas, there's always rivalry. で、デーバたちの間ではね、そのお互いに競争するんですね。So it's not so peaceful after all. だから本当はあんまりその平穏な状態ではない。And we see the Lord doesn't favor us after all. He went and took the Sudharma hall from heavenly planets. He stole the Parijata from Indra, took it away like this. So he doesn't show us much mercy at all. だからその名前がよくわかんない。パリジャタカ何？パリジャタカの木を持ってきたでしょ。From Indra, he took his イ tree. ンドラからね、そのパリジャタカという木を取ってきたり、そういうふうにしてね、とにかく自分の立場っていうのは非常に不安定だということを言ってるわけですね。And as Krishna, he stopped the worship of Indra even. で、クリシュナもね、そのインドラを崇拝するのをやめたと。And he burned down the Kandava forest, which was Indra's forest. も焼き尽くしてしまった。And of course, the Lord is in Svargaloka, but he accepts the worship, and then he disappears. You don't see him anymore. So he's not there all the time. スバルガロカにいて、その崇拝されていたんだけれども、そこからこう姿を消してしまうこともあった。So, the Lord isn't in Svarga because sometimes he goes to Rampriya, which is the Vaikuntha within the material world. There's a Vaikuntha above Brahmaloka. He sometimes goes there. で、時々そのね、ブラマロカの上にあるバイクンタのところにね、その主は行ってしまうこともあると。And sometimes he's in Dhruvaloka. で、ドゥルバロカに行ってしまうこともある。Sometimes in Sweta-Dwipa. スウェタドゥイパに来ることもある。And of course, he's in Dwarka and Mathura and Vrindavan or Indraprastha and all these other places as well. そういうところにね、どんどん主は行ってしまうから。So he's not permanently situated with Indra. そこにインドラと一緒に永遠にいるわけではない。So actually, yeah, there's a Vaikuntha planet of a Brahmaloka there created by the avatar called Vaikuntha, who was one of the Manvantara avatars. He created a planet up there, Vaikuntha, so the Lord stays there. そうです。そこにバイクンタというね、惑星があって、そこにサッチャロカとかタパロカとかいろいろありますね。それは主が全部作ったもので、そういうところにも行ってしまう。And here's Dhruvaloka. Just above Svargaloka, we have Dhruvaloka. So
That's where Dhruva went, and the Lord resides with Dhruva there. それから、ドゥルバローカっていうのもそこにあって、そこに主が一緒にいることもありますね。And then we スバルバ have ローカの上にありますね。here the Bhumandala here, で、 Mount ブマン Meru ダ in ラ the があっ middle, て、 and we have all the oceans, including the Milk Ocean. And in the Milk Ocean, we have Svetadvip. それでその、ミルクの大会があって、でその下にスベタドゥエプが。And Svetadvip, we have this Vishnu form, Kshiradakshai Vishnu. それはそのクシュラダクシャイビシュニュがいらっしゃるところですね。So Kshiradaka means the ocean of milk. クシュラダカっていうのは、ミルクの大会、牛乳の大会、海。 So he's sleeping on the side, he's sleeping on the Milk Ocean. でそのミルクの海のところでこう横たわってるわけですね。Or he has an island in the middle of the Milk Ocean, Svetadvip, the white island. そのスペトジュっていうそのミルクのね大会のところで主は島があってね、その島の上に白い島の上に横たわってるそうです。So he's not permanently in Svargaloka, he's other places. だからそういうふうにいろんなね廊下があるわけですから、そのスパルガ Oh, の those are ところ yojanas. にいるだけではないわけです。 Level from From Bhumandala, 100,000 yojanas to Svarga, and above that, 3,800,000 yojanas to Dhruvaloka, and above that, 10 million yojanas above that is も Mahaloka. のすごい 20 million yojanas, 80 million yojanas Tapaloka, and then 120 million yojanas Satyaloka. one yojana is I think 8 miles. 一ヨジャナっていうのはね、8マイルなんですって。 1 mile is 1.9. And the total is 250 million yojanas from From the bottom level the to height. all the way up to the 250 Bhumandala, all the way to the top of the Million. universe. in that Vedic planetarium they said that Dhruva remains fixed and everything rotates. So Well, yeah, the Dhruva Loka is directly above Mount Meru. ジュルバローカっていうのは、その The sun is way out メル here, マウンテンのすぐ上にあるそうです。 but this is just the vertical distance. So it's like a chandelier proportion where Dhruva is at the top and everything is rotating. Well, below that we have all the other planets, like Svargaloka sphere. So we have Venus and Mercury and the sun and the moon. でそのスパルガローカの下にはね、その太陽とか Orbits 他の、 below, 地球から見える惑星です rotating ね。そういうもの around が Dhruva, その because Dhruva is in the middle, just above 下 Mount にある Meru. んですって。で、ジュルバっていうのはそのメル山、ね、メルという山のちょうど上の方にあるそうですね。 So then Indra says, "No, I'm not the greatest recipient of mercy. Brahma is the greatest で、イ recipient ン of ド the ラ Lord's がね、 mercy." 私はそのクリスナの慈悲を一番もらってる人じゃないと。ブラマこそ、彼こそが一番慈悲をたくさんもらってる人だって言うんですね。 He's the son of Vishnu. で、彼はそのビシュニの息子じゃないですか。 Brahma comes out of the navel of Garbhodakshaya Vishnu. で、 So ブ he's ラマ the は son そ of のガル Vishnu. バダクシャイビシュニのお腹からこう生まれた人ですよね。 And of course, Brahma is empowered to create and destroy the material world. で、ブラマはその力をもらってこの宇宙を創造して、そして壊す人ですね。 So the Lord has given him great responsibility. そして主は彼に非常に大きな責任を与えているわけです。 Indra doesn't create and destroy, he just manages a little bit. インドラはその創造もしないし破壊もしない。でちょっとマネージするだけですね。 So he hasn't got as much responsibility, therefore not as much mercy. だからそんなに自分には責任がないから、あんまり慈悲ももらえない。 And within one day of Brahma, we have 14 Indras. で、そのブラマの一日には14人のインドラがいるんですね。 So there's 14 Manvantara periods, and each Manvantara period is 71 yuga cycles. There's an Indra. After that, that Indra is finished. Then another 71 yuga cycles, another Indra appears like this. So 14 times in one day of Brahma, we have a new Indra. だからブラマの一日には14人のインドラが出てくるわけですね。 One Indra. Like Manvantara, we say 14 Manus are there. So Yeah, 14 Indra. 14 Indras in those periods. So the Indra lasts for 71 yuga cycles, one Indra. Then he's finished with his post.
71 years. So there, yeah. So in one day of Brahma, of course, Brahma's life is so long. So therefore, how many Indras are in the whole 100 years of Brahma? 360 times 100 times 14. 14. Yeah. So that's a lot of Indras. So Brahma is much greater responsibility, much greater life, etc. So greater recipient of mercy. だからとにかくそうやってね、そのブラマの1日に14人もインドラがいると。で、自分の仕事は大した仕事ではないと、ブラマの方がもっともっと責任があってね、そのいろんなことをやらせてもらってるから、主の慈悲もたくさんもらってるに違いないっていうわけですね。And the Mahapurusha, this is one form of the Lord, is always visible on Brahmaloka. Indra said, you know, the Lord's not always here, he goes other places, but he's always visible in Brahmaloka. What was the name of that? Mahapurusha. マハプルシャという姿でね、その主はいつもそのブラマロカにいると。だから、そのブラマはいつもその主の姿を見てることができるじゃないですか。And he said, Brahma is non-different from Vishnu. We know Brahma, Vishnu, Shiva are often equated. And he's also Guna Avatar, so he's kind of almost equal. で、ブラマはね、その主と何の変わりもないじゃないですか。その、ブラマシバ、ビシュヌというね、その、大体同等のようなところにいてね、同じような格ではないですかっていうんですね。So then Narada Muni is very enthusiastic and he goes to Brahmaloka. で、ナラダムニはそこで非常に喜んでブラマロカに行くんですね。So he sees the Mahapurusha, this huge form of Vishnu with 1,000 heads, accepting the offerings that the priests are giving, the devotees are giving to the Vishnu. で、そこにそのマハプルシャの姿を見るわけです。でも何千もの頭を持っててね、そこでもってディボーティーがこう捧げてる捧げ物をこう受け取ってるその姿をそこで目にするわけです。So Narada Muni praises Brahma because this is the highest place, because the Lord resides there all the time. で、ナラダムニはそこでもってね、ブラマが一番素晴らしいと。というのはここにね、主がいらっしゃるから、住んでらっしゃるから。But then Brahma says, no, you're exaggerating. It's not real praise. ブラマはね、そこで、いやいや、そんなことはありませんと、あなたはちょっと大げさですと。I'm not different from the Lord. I'm only a servant of the Lord. 私はね、主と同じなんてことはないんですよ。私は単なる主の召使いでしかありません。And I'm also subject to Maya. 私はマーヤの影響も受けてしまいます。I become proud and I have this ahankara, false identity. I think I'm the controller and creator. でね、私にはその、偽の自我というものもあって、そのアハンからね、って言って、その偽の自分を作り上げてしまう。And I always fear that my planet is going to get destroyed because he knows after 100 years, you know, even Brahmaloka disappears. So he's always in anxiety about the destruction of Brahmaloka. で、私はいつもね、このブラマロカがいつかこの壊れてしまうんじゃないかと、その100年後にはね、壊れると言われてるから、それがなくなってしまうんじゃないかといつも不安でたまりません。So of course, when Brahma says this, in one sense it's true because he's obviously the servant of the Lord. But at the same time, when he says I'm in Maya, it's more or less a admission of humility. で、そのブラマがね、もちろんその惑星が壊れてしまうとかいうのは、もちろん本当のことなんですけれども、自分はその主の召使いだというのは、自分の謙虚さからそういうふうに言ってるんです。Now, of course, Brahma did try to fool Krishna and he stole all the calves and the cowherd boys, but that is taken as an example of not Maya, but Yoga Maya, will of the Lord. He was. でもちろんブラマがね、そのクリシュナとクリシュナの友達たちを、の司会の少年の友達たちをね、そのクリシュナから離れて誘拐した話がありましたよね。それはブラマがマーヤの影響を受けてるんではなくて、ヨガマーヤの影響でもってそういうことができたというお話でしたね。And because he is a great devotee, he is given the responsibility of manifesting all the Vedas. で、彼はその非常に偉大な権者であったために、彼の口からそのベーダをね、こう出す、そういう権利も与えられる。And it's also said, of course, that when when the planet, you know, Brahma's life is finished and his planet is destroyed, then Brahma goes to the spiritual world. でもちろんそのブラマがその亡くなってこの宇宙が壊されると、ブラマは精神界に帰ることになっている。So then he couldn't be in Maya because he was in Maya. He couldn't go to the spiritual world. マヤに影響されることはないですね。But he understands his position is not so great. He's also a small devotee. でも自分はね、やっぱり取りに足らないディボーティーだと自分ではそういうふうに言ってるわけですね。So he says, I worship the Lord in order to get out of this material world. So I can't be equated with the Lord at all. 私はこのね、物質界から抜け出すために私はその主を崇拝していると。だから主とその同じなんてことはありえない。
In second canto, that Brahman left his body. I think Lord instructs him that give up this body, because he goes in Maya or darkness or something. Oh, that's not a real body, that's an identity. The body is referred to as his identity because he created it and he had thoughts like that. Okay, give up those thoughts. Yeah. So it's not a real body, giving up that body. It's kind of like that. Yeah. It's a form of Vishnu, but it's universal form. Of course, it's imaginary, but the Lord can take any form he wants. So he takes a very grand form on Brahmaloka. Very grand, I would say, a spectacular form. So he says, also I offend the Lord because I give benedictions to demons like Hiranyakasipu and Ravana. で、私はね、そのヒラニャカシプやラバナのような人たちにもその恩恵を与えてしまう。So he gave the benediction to Hiranyakasipu that no one could kill him, etc. So で、 that's 彼 one は thing. ヒラニャカシプにね、その誰も彼を殺すことができないようにというような恩恵を与えてしまいましたね。And similar to Ravana made a request, so he also said, okay, no one can kill you. で、ラバナも同じようなことを頼んだためにラバナにも同じような恩恵を与えました。So then eventually the Lord had to come and kill. So then he says, I offended the Lord by doing this. で、そのお話の中では最終的には主が直接来て彼らを殺さなきゃいけなかったね。だからその自分は主と同じではない。So he also says the Lord accepts these offerings. The Lord is there and he accepts offerings, not because he's affectionate to me, but simply because he's trying to protect the Vedic injunctions. You offer to the Lord should accept. So he's accepting it as a duty, more or less. で、その私がその捧げるさまざまな供物というさまざまなものを主は受け入れてくださるけれども、それはその主が義務として受け入れてくださるものであって、そうしないとそのベーダがダメになってしまうからね。Okay, so even I appoint Devatas, and the Devatas also offend the Lord. I appoint them, and then they start offending the Lord. で、デーバたちのことも指名するんですけれども、デーバたちもまた主をその冒涜してしまうことがある。So not only Indra is 1/14 of a day of Brahma, but all the other Devatas also get replaced. だからそのインドラもそ they're all の posts. 何年かに1回はね、そのポジションがこう変わっていくんですけども、他のデーバたちもそうなんですね。So Indra offended the Lord by, all the rain on Govardhan Hill. でインドラはそのゴバダンナの丘に雨を降らせてね、その主に侮辱した。Yeah. And what did Yamaraj do? ヤマラジはどうしましたか？ He took Sandipadimoni's son, the son of his guru. He stole him, took him away. So 誘拐しまし that's た no ね。 offense. それはクリシュナのグルの息子ですよね。 And Krishna had to go and rescue him. で And クリ he シュ went ナ down は to その息 Yamaloka 子 and got him を back. そこに行って息子を助けなきゃいけなかった。Mm. そうやってそのオフェンスを犯してしまった。 And Kuvera had a follower called Shankachuda. Where had what? A follower. Shankachuda was his follower of Kuvera. で、シャンカチューラっていう人がそのクベラのシャンカチューラ was a follower of クベラにこう従っていく人だったんですね。 And then Shankachuda offended the Lord by going into trying to steal all the gopis. で、シャンカチューラはそのゴーピーたちを誘拐しようとして主に侮辱した人ですね。 And then Varuna, he also stole Nanda Maharaj. バルーナはナンダマハラジを誘拐した人。 So he says, actually, I give all these appointments to people, and they also, not only I offend the Lord, but they also offend the Lord. So I'm not a very great devotee after all. 主に侮辱をするだけではなくて、その他のデバタたちもみんなこうやって主をね、侮辱していると。 So he says, she was a greater recipient of mercy than だ I か am. らこそ、そのシバこそがね、その慈悲をもっとたくさん受ける人だ。 So he's really dedicated to the Lord's lotus feet. で主は主の霊下の御足に非常にそのもう献身を服従している。 He's completely detached from everything in the material で物 world. 質的なものからもう完璧にね、執着をなくしている。 And he can award liberation. Brahma says, I aspire for liberation. Shiva, he can give liberation. で、私はね、ブラマがね、私はその解放を得たいと思っていますけれども、シバはその解放を与える人です。 And he says, even the Lord worships Shiva. で、主さえもね、シバを崇拝します。 So he must be very great. だから非常に素晴らしい人だと思います。 And he has an abode beyond the material world. My abode, Brahmaloka, is at the top of the universe, but outside the universe is Shiva Loka. で、私のね、いるところはその
宇宙のその一番高いところだけれども、そのシバの住んでいらっしゃるところ、そのもっと上のところに住んでいる。Of course, Shiva has abode Kailash on Bhumandala, but then he has an abode in the spiritual realm, so he's much greater. でシバはそのブーマンダラにカイラシもありますけれども、そのさらに上のところにもその住んでいるところがあるんですね。So, and then that's the end of that chapter, and then it goes mercy beyond the material world. First, you got to, within the material world, then it goes beyond the material world to Shiva Loka. で、そうやってその慈悲はその物質世界を超えたところにね、その慈悲が与えられているということになるんですね。So Narada went to Shiva Loka, and there he saw Shiva dancing and glorifying the Lord in ecstasy. で、そこでナラダはシバロカに行って、そしてシバがその主をたたえながらその踊っている姿を見た。So Narada begins to praise Shiva as the greatest recipient of mercy. そしてナラダはそのシバを彼こそがその慈悲を一番ね、たくさんもらってる人だっていうふうに語り始めたんですね。But then Shiva says, no, I'm not the greatest recipient of mercy after all. そうじゃない、私ではないというふうに拒絶するわけです。I also desire the mercy of the Lord's servants. 私もね、その主のね、召使いの慈悲が欲しいと。And he says, actually, the Lord doesn't take benediction from me. That's just one of his pastimes. そしてその主がね、私からその恩恵を受け取ることはないと。それはただ単にね、その主のね、その娯楽の活動に過ぎないということを言うんですね。So one story is told in the Mahabharata where Krishna worshipped Shiva and then he got Samba as his son. で、マハバラタの中でクリシュナがシバを礼拝して、サンバという息子をね、得たというお話があります。I think Samba is actually incarnation of Shiva also. で、サンバというのはシバの化身でもあります。So this, of course, is a pastime of the Lord, not that he actually that Shiva has more power or anything like that. It's not. で、それはそのシバの方が力があるということではなくて、それは主のその娯楽の活動に過ぎなかった。And also there's a story that Vishnu worshipped Shiva, and that's how he got his Sudarshan chakra. そしてビシュニュはシバを礼拝してスダルシャナチャクラを得たという話もあります。On the other hand, we know that eternally the Lord has Sudarshan chakra as his servant in the spiritual world. でも主はそのスダルシャナチャクラをね、その自分の永遠のその召使いとして永遠に持っているわけですよね。So these are just pastimes to engage Shiva. でそれはそのシバをその、使うためにね、そのあるその、娯楽の活動なんですね。So Shiva says, I also commit offenses because I give benedictions which are very harmful to. で、シバはね、私はそのちょっと害になるね、恩恵を与えてしまうこともある。だからこそ私は主を侮辱することもある。So we know that Shiva is very easily pleased with his devotees and he gives benedictions. で、シバというのはそのディボティによって非常に簡単に喜んでしまった。だからその恩恵を与えるのも非常に簡単に与えてしまう。And then these persons who get the benedictions misuse them. そうやって簡単にもらった恩恵をね、また誤って使ってしまう。In the case of Bhanu, he got a benediction that no one could defeat him except by someone who was equal to Shiva. That was what Shiva gave him a benediction like that. で、バナスーラというその悪魔がいたけれども、その人にはシバと同じような人でなければ彼を打ち負かすことはできないというそういう恩恵をもらったんですね。So then Banasura conquered everybody. で、バナスーラはもう他の人を全員その打ち負かしたんですね。He had 1,000 arms, whatever like that. So always restless trying to fight somebody. 腕を持ってね。But then finally, Krishna had to come to defeat him because no one else could defeat him. で、最終的にはそのクリスチャンが来て彼を打ち負かさなきゃいけなかった。他の誰もがね、打ち負かすことができなかったわけですから。So therefore, Shiva's benediction was such that the Lord himself had to interfere and stop him. だからシバの恩恵というのはね、その主が降りてきて、その中にそれを仲介に入らなきゃいけなかったわけですね。And later on, Krishna made him a devotee of an associate of Shiva. Okay, he became he made Shiva. Krishna made Banasura an associate of Shiva. で、その後にね、そのクリシュナがそのバナスラをシバの敬愛者にした。
Okay, so ultimately his boons are faulty and they're very destructive even to the demons. The demons get bad results from his benedictions. だから、そのシヴァが与えたその様々な恩恵っていうのはね、結局最終的にはあまりいいものではなかったと。で、結局彼がその恩恵を与えたとしても、クリシュナがそこに入ってきてね、そういう悪魔たちを殺さなきゃいけなかったわけですから。So the king of Kasi was killed by Krishna, and then Sudakshana, his son, wanted to take revenge, so he worshipped Shiva. カシという王様がいたんですけれども、その王様が殺されて、その息子のスダクシナという人が、シバを崇拝し始めました。He wanted to get revenge for his father's death and kill the killer of his father. そのお父さんを殺したね、その仇を討とうと思ったんですね。So then Shiva said, okay, you get the boon to produce a fire that could be used against any person who did not respect Brahmanas. で、そこでもってシバは彼にスダクシナにその恩恵を与えて、ブラマナをね、尊敬しない人というのは、その人たちを焼き尽くすようなね、その火を作り出すことができるという、そういう恩恵を与えたわけです。So he tried to attack Krishna, like Krishna respects Brahmanas, so it didn't act on Krishna at all. And instead, the Sudarshan Chakra came and destroyed Kasi and destroyed Sudakshana. で、それは彼はそうやってそのクリシュナを殺そうとしたんだけれども、それは結局クリシュナはブラマナたちをリスペクトしてるわけですから、尊敬してるわけですから、それはうまくいかなかったわけですね。で、結局クリシュナがスダルサンシャクラで彼らを殺さなきゃいけなかった。So Shiva says also, I'm actually influenced by Ahankara and I'm in charge of Tamagun, so, I got a very bad job here. シバは、私はそのアハンカラに影響を受けるし、そのタマグナのね、それを支配しなきゃいけない立場にあると。だから私の仕事は大したことではないと。This actually is, we can say, exaggeration again, because we know that Shiva is a form of Vishnu, so he's never affected by Ahankara or Tamagun. But he's in close contact and he's managed his Tamagun, so in one sense, it's not such a nice job. もちろんシバは主の化身であるから、彼がそういうふうに言ってるのはその謙虚さから言ってることであって、自分がね、そのタマグナとかアハンカラの影響を受けるっていうのは、それはそういう仕事をしてるっていうことだけであって、彼自身がそういうものの影響を受けるっていうことではないんですね。And also, the Lord ordered Shiva to produce the Mayavad philosophy. で、主はそのシバに非人格的な哲学を生み出すようにという命令もしました。So therefore, Shiva manifested himself through Shankaracharya, and then Shankaracharya spread this Mayavad philosophy, which is offensive to Vishnu. で、だからそのシバはシャンカラチャリアになって、この非人的な哲学を世界中に広め、で、結局それはその主をね、冒涜したことになりますね。And Shiva said, well, I give liberation, but devotees hate liberation. So how can that be a very nice thing? I mean, bestowing liberation is not a big blessing, it's a curse because it's rejected by the devotees. 人に解放も与えるけれども、敬愛者っていうのはね、その解放なんか欲しくないと。だから一体それのどんな価値があるんでしょうか。So there says, I'm not the greatest devotee at all. 私はそんな偉大な敬愛者ではありません。So it's just the devotees of Vaikuntha are the best. いや、そうでなくてね、バイクンタの敬愛者こそが最高の敬愛者でしょ。Should we stop there? No, stop it. Second half tomorrow of that first story. じゃあちょっと時間が来ましたようで、今日のお話はここで終わりますけど、何か質問がありますか？ストーリーの話で、役でバーナスラの話が出て、はい。バーナスラはシバの偉大なね、最高の献身者なんだけど、一番最初でクリシュナ、シバに恩恵をもらって、大間になって、あなた以外に私と戦われていませんみたいな、そういうストーリーだったんだけど、で、バーナスラは結局最後にシバの偉大な献身者にだという話ですけど、もともとシバの偉大な献身者。Was Banasura a devotee of
Shiva to begin with, More or less, yeah. but he also became the greatest devotee of Shiva. Oh yeah, he got a blessing after he got defeated by Krishna. Then he said, "Okay, you can serve Shiva." So, バーナスライド、エターナリーサーバントとして、 I guess after that point, yeah. リレーション、 Yeah. エターナリー。 永遠にそのシバの Mm. 召使いということで After that point. This is the story where Bhagavani goes to all to check who is the supreme. Is this the same story or different? That's different. That's Bhrigu. different. Bhagavani also goes. This is Narada Muni. Okay. Going to different persons. 質問なんですけはいど、あなたのこの人をどこでどの手に入れたんですか？ちょっと切れてて分かりづらいんだけど、サナタナゴスワミはこのストーリーをどのようにどこで手に入れたんですか？ How did he get the story? Oh. Where? How? Oh, How did he get this well, story? I think it is a story. It's not that it actually he saw Narada Muni do this, but he made this story to illustrate certain points in our theology. でこれはその実際にその見てね、そういうところ、その実際の話をしてるんではないんですけれども、theology、theory でその作った話。サナタナゴスワミっぽくストーリーっぽくサナタナゴスワミがこうストーリーっぽくこういろんな献身者のこう So Sanatana Goswami kind of not made it up, but he had spoken as to show people, or Yeah, well, we can say he composed it, so it's not a scriptural story from some source, but actually you see all of these examples given in the conversations are scriptural, so he's taking scriptural information and then sticking it in a story form, and he's using Narada Muni as the person to do it. だからサナタナゴスワミ、もうこれいらないね。はい、ありがとうございます。でサナタナゴスワミはそのお話を、作ったっていうか、自分で作り上げていったんだけれども、結局その話の中に、文献の中にあるいろんな話がこう入ってきますから、それを元にしてこうナラダムニをそこでこうさまよう人として設定してこう作っていったわけですね。And all of the qualities that are explained here, the glorification of each devotee is actually true, and also the limitation, we can say, of each devotee is also true. Like Shiva's got some pluses and minuses, and Brahma's got pluses and minuses, Indra's got pluses and minuses. So they're all true as well. で、そこでもって話されるそれぞれの敬愛者のその質ですね。それのいいところ、悪いところ、いろいろこう言いましたけれども、それは本当にこの文献に基づいた本当の質ですね。ありがとうございます。もう一つ質問なんですけど、話の中でシバを称えているところで、シバは解放下脱を与えることができるというふうに言いましたけど、でもそれは誇張なのでしょうか？真実なのでしょうか？誇張ですか？ So when you said Shiva can give a benediction of liberation, is that an exaggeration or is it? In one sense, yes, because ultimately, そうです。we see that there's a quote that only Vishnu gives liberation. 最終的にはビシュニだけがね、その解放を与えられるわけだから。However, later on, we see when Gopakumar goes up to the beyond the material world, then he goes to the abode of Shiva, which is like the Brahmajyoti, and there is Shiva sitting there in charge of it. So, in one sense, he is in charge of it, but all the power of Shiva to give liberation is ultimately given by Vishnu. だからそのシバが持ってるその解放を与えられる力っていうのは結局クリシュナから来た力をもらって解放を与えてるわけですよね。しかしシバっていうのはそのブラマジョティのようなところにこう住んでるわけですから、そのあたかもそういう意味での解放を与えているかのようにも見えるかもしれない。I like we say Indra gives rain, but actually Indra has no power on his own. It's actually
through the power of the Lord that Indra can give rain or whatever. インドラもね、その雨を降らしますけれども、その雨っていうのはやっぱり主からその力をもらって雨を降らすことができるわけですよね。です。シバが、ビシュヌがシバを崇拝したりしたというお話がありましたけど、シバが何？ Vishnu worship Shiva. Yeah. で、それはそういうパスタイムだっていう話だったんですけど、で、経典全体を見るならば、シバがビシュヌを崇拝しているという、そういう記述の方が圧倒的に多いということですか？ So there's a story that Vishnu had worshipped Yeah, Shiva. yeah. But when you look at the whole Yeah. scriptures, Yeah. so in there, it's always like Shiva worships Yeah. the Lord, Vishnu, right? yeah. Right, so, Yeah. So that was explained here that's is just like a pastime of the Lord to glorify his so devotees. there's just a small part. Yeah. That, Yeah. So that's always here. Yeah. Maharaj, where is the Ramapriya planet you explained in the beginning? The Ramapriya planet. Yeah, that's the same as the Vaikuntha in the material world. Name of the Vaikuntha in the material world, which is above Brahmaloka. It's called Ramapriya. Vaikuntha planet? Yeah. Yeah. Hare Krishna. あ、なかった。すいません、9時。すごい音してますね。いや、今、ドア開けドアが開きました。ご心臓のドアが開きました。もう一リードのドアが開きました。もう一個質問してもいいですか？4人のクマーラは、シャクティベーシャ、アベーシャで、ギャーナシャクティを与えているわけですけど、具体的にギャーナヨガを教えてるということですか？それはどんな形で？話まだしてないんだ。僕もYeah. What's that? We haven't talked about it. Yeah, we haven't talked about it, but anyway. まだその話してないですけど。あ、その話ですか？ Not yet. まだ。じゃあ待ってます。はい、写真にこの写真にちょうど写ってたんで、そのことを前から疑問に思ってたことなんですけど。じゃあ、待ってます。Oh, okay. Yeah, they teach Jnana Yoga, but they're actually devotees. Jnana Yoga 教えるけど、ディボティです。And Shantarasa and kind of getting up to Dasarasa also a little bit. シャンタラサからダシャラッタの辺までこう行くね。Maharaj, Bhagavatam, which is by Rupaswami, it actually elaborates the description of what is actually. No, that's actually a little bit different. That is more to explain the different expansions of the Lord, like Guna Avatar, Leela Avatar, Shaktivesh Avatar, what is it, Yuga Avatar, etc. All the different types of avatars, basically. That's the main subject matter there. But this is part of Jnana Yoga? What? No, Bhakti. Is there glorifying Radha and Krishna ultimately? Radha's. Bancha ですか？いいですか？大丈夫ですか？シバは55の層を持ってると言われてて、で、ジーバは50しかないんですけど、その5つの層は何ですか？ Shiva has 55 qualities and Jiva has 50 qualities. So what's the difference of that 5? Oh, well, one of the main qualities is Shiva doesn't have a material body. He has a body which is eternal. Shiva は物質的な体を持ってなくて永遠だそうです。So it's Satchidananda. Satchidananda なんだ。And he has greater powers than Jivas. ジバよりももっと大きな力を持ってる。
Okay. スダルシャンチャクラの話なんですけど、まあ、クリシュナブックにアグニからこう、スダルシャンチャクラをクリシュナがもらって、これはまた別のストーリーとして。Yeah, that's a Vishnu getting it, not Krishna. That was Vishnu. Yeah, it's from other Purana or something like that. クリシュナブックに間違えました。ビシュヌという姿の、ビシュヌが黒娯楽の中で、アグニからなんか、その円盤のチャクラをもらったとこう書いてある。Okay, fine. Hare Krishna. ありがとうございます。バヌマラージ系。マハグナさん、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。